Tallinnas elab majanduslikult kriitilises olukorras ligi 15 000 inimest, kes vajavad toimetuleku toetust. 150 eurot, mis on täna toimetuleku piirmääraks, ei ole enam piisav, sest kallinenud hindade tõttu on inimestel keeruline hakkama saada. Tallinn ootab valitsuselt piirmäära kiiret tõstmist. Tallinnas rahuldati eelmisel aastal 15 000 toimetuleku taotlust, mis on 1000 taotlust rohkem kui aasta varem. Jaanuaris prognoositakse taotlemiste kasvu veelgi, sest siis on käes detsembrikuu krõbedad arved. Nii energiakulude kasvud kui ka üleüldine hinnatõus see kindlasti mõjutab. Küsitakse rohkem toetust, et see ikkagi näitab, et sellised majanduslikud probleemid on natuke süvenemas. Seda siis ikkagi ka näeme toimetuleku toetuse pealt tõenäoliselt nüüd jaanuari menetluste pealt. Toimetuleku toetus puudutab erinevaid inimgruppe, olgu need siis pensionärid, paljulapselised pered, üksi elavad inimesed, kõik sõltub sissetulekust. Toimetuleku toetuse arvestamisel peetakse silmas, et pere esimesele või ainsale liikmele peab pärast eluaseme kulude katmist jääma kätte 150 eurot, mis ongi toimetuleku piirmääraks. Selles peab jätkuma nii ravimite, toidu, majapidamistarvete, riiete ja muuks eluks vajaliku eest asumiseks. Tallinna abilinnapea Bettina Peškina sõnul ei kata praegune toimetuleku piirmäär 150 eurot raskustesse sattunud inimeste tegelikke vajadusi juba mõnda aega. Oleme pöördunud nii sotsiaalministeeriumisse kui ka Riigikogu sotsiaalkomisjoni poole ettepanekuga üle vaadata seda piiri. See 150 eurot on väga tagasihoidlik summa ja see ei ole praegu aktuaalne, et seda tuleb kindlasti kiiremas korras üle vaadata ja seda toimetuleku piiri tõsta. Toimetuleku piiri suuruse kehtestab Riigikogu riigieelarves. Viimati tõsteti seda 2019. aastal. Ka sotsiaalkaitseminister Signe Riisalo endib, et toimetuleku piirmäär on tänaseks oma ostujõudu kaotanud ja valitsuses on põhimõtteline üksmeel olemas, et seda tuleb tõsta. Kuni aga lisaeelarvet ei avata, ei ole võimalik toimetuleku piiri tõstmisest rääkida. Millised plaanid on siis valitsusel toimetuleku piirmäära tõstmisega? Me ootame seda hetke, kui eelarve avatakse. Olgu see siis lisaeelarve või olgu see riigieelarve strateegia läbirääkimised ja juba järgmise aasta eelarve. Ja eesmärk on siis piiri tõsta 50 euro võrra tänaselt 150-lt 200-le. Eestis on kokku umbes 10 000 leibkonda, kes toetus saavad. Piirmäära tõstmisega 200 eurole tuleks juurde circa 1000 leibkonda. Tallinna kohta teeks umbes 350 uut leibkonda. Maarjamäe memoriaali kompleksi ümber on juba aastaid keerelnud küsimus, kas nõukogude aegsed sümbolid lammutada või taastada. Nüüd on aga otsustatud, et linn omandab Maarjamäe memoriaali alused maad ja taastab kompleksi terviklahendusena. 1975. aastal valminud memoriaalkunsti teos on tänaseks nukras seisus. Paljuski on vaidlused selle taastamise vajaduse üle olnud seotud eestlaste valusate mälestustega nõukogude ajast. Mitmed arhitektid tuletavad aga meelde, et ajaloo vastuoluline pärand on Eesti parim maastikuarhitektuurne teos. See mitmekesisus, mis seal tegelikult on, et seal on see saksaaegsed kalmud, siis on nõukogude kihistus väga selline, ütleme, arhitekt tuurselt viljakas ja siis nüüd nagu kommunismi ohvrite memoriaal, et seda kõik peaks kuidagi ära kasutama ja ka näitama. Et olgem uhked oma selle mitmekesise ajaloo üle. Memoriaali vana osa üle otsustamis on keerukaks teinud ka fakt, et ala on siiani kahe peremehe käes. Osa kuulub linnale, teine poolaga on reformimata riigimaa. Nüüd on aga linnal kindel soov territoorium tervikuna enda kätte saada, uuest elama panna ja linlastele avada. Peamine on see, et me peame esiteks nii-öelda tegema nii, et need mälestusmärgid, mis seal on või selle memoriaalale elementid ei laguneks ja et see ala muutuks uuesti inimestele turvaliseks, et seal saaks käia, lihtsalt aega veeta, nautida Tallinna lahe vaateid. Edasi me kindlasti peame korda tegema need teed, mis seal on, peame looma sinna normaalse sademevee kanalisatsiooni, peame korda tegema valgustuse ühesõnaga, muutma seda ala päriselt rekreatiivseks alaks. Abilinnapea soovib, et memoriaali juures oleksid tulevikus välja toodud ka monumentide tähendused ja Eesti arhitektid, kes kompleksi loomise juures töötasid. Tegu on küll ajalooliselt tundliku teemaga mitmete põlvkondade jaoks, kuid memoriaal on valmis uueks tõlgenduseks. 1080 Mustamäe õpilast ja 120 õpetajat alustavad juba järgmisel aastal õppetööd uues koolimajas. Täna on Tallinna esimese riigigümnaasiumi ehitamist juba alustatud ja kokku on planeeritud linna ehitada kolm taolist kooli.
Mustamäel TalTechi linnakus on alanud Tallinna esimese riigigümnaasiumi ehitus. Tulenevalt asukohast hakkab see gümnasistidele mõeldud kool olema tugevalt tehnikakallakuga ning õppesse kaasatakse võimalikult palju ka ülikoole. Ka mitmed erialased tunnid või nii-öelda mõned spetsiifilisemad võimalused on kindlasti mõistlik läbi viia ülikooliga koostöös. Kõrval on ka meil Tehnopol veel ja tuua ka seda praktilist ja ettevõtluse osa sinna sisse, et see oleks nagu meile, see on meie üks suurimaid prioriteete. Valmiva Mustamäe riigigümnaasiumi õppehoone ruumilahendus ja visuaal on ka kavandatud inspireerimaks reaal- ja tehnikahuvidega inimesi. Kõige võib-olla ägedam ruum selles koolis on täitsa kolmnurga tipus, kuhu siis on antud ruum õpilase omavalitsusele. Tänapäeva kool on see, et me võiksime anda kõige ägedama ruumi õpilastele. Kuid olukorras, kus enamik koolijuhte otsivad praegu pedagoog tiku tulega taga, on munitsipaalkoolide juhid mures, kust plaanib uus riigigümnaasium õpetajaid leida. Ma loodan, et see plaan ei tähenda seda, et need õpetajad hakkavad siis sinna laekuma meie munitsipaalkoolides, sellepärast, et me kõik teame, et meil on üle riiki nagu tegelikult päris suur õpetajate defitsiit. No, siin eks iga õpetaja teeb oma valikud ja otsused ise, et siin olles aus, siis koolijuhina ma kindlasti ei lähe teise kooli juhi juurde või teise õpetaja juurde ja nii-öelda teda üle ostma. Liblik ütleb, et panustab eeskätt uute inimeste leidmisele. Kellel kas siis mingil põhjusel ei ole võib-olla vastavad kvalifikatsiooni hetkel või on haridustee jäänud sealt natuke lõpus puudu, aga kes oleks väga motiveeritud ja tegelikult see võib-olla väga head õpetajad kooli tulema, et kuidas me suudaksime neid nii-öelda toetada, et nad omandaksid oma kvalifikatsiooni. Esimene lend alustab Mustamäe riigigümnaasiumis õpet 2023. aastas sügisel. Samaks ajaks on kavandatud valmis saama ka keskkonnahoiukallakuga riigigümnaasium Pelgulinnas ja humanitaarkallakuga riigigümnaasium Tõnismäel. Tallinn taastab Kopli pargis loodearmee kalmistul asuva Püha Jüri kabeli ja loob sinna ka memoriaalala. Kopli kalmistule on maetud tuhanded tüüfusesse surnud loodearmee sõdurid. Püha Jüri kabel ehitati aga kunagi annetuste toel. Kabel ehitati kunagi seepärast, et sõdurid tuli olude sunnilmata kiiresti ning seetõttu ei olnud neil korraliku haudagi. Nüüd rajatakse nõukogude ajal lammutatud kabeli asemele uus ja pärast sisseõnnistamist pandi sellele nurgakivi. Seetõttu nad maeti nagu transheesse, tehti kraav ja siis sinna maeti. Et ma olen vaadanud neid matmispabereid, siis seal oli vist selle aja jooksul kolm ohvitseri vahetas, kes seda kamandasid sellega. Lihtsalt kaks tükki surid ära. Muuseas ime läbi säilis üks kabeli kunagisi ikoone, mis küll torgati täägiga läbi, kuid viidi Nikolai kirikusse peitu ja taastati. Kõige üldse izubramsta sõhranilis, sest kui rõõrsali časovnju, see on takse kõige olnud, näete, kõige iz prostih ljudei pütalse kõige sõhranit, ježali u sebe, ja v hrame tam sõhranilis, põetamu čast, kõige vernjõtse. Loode armeel oli oma osa ka Eesti vabadussõjas, ehkki nende eesmärk ei olnud Eesti vabanemine. Loode armee, vähemalt selle juhtkonna või idee, oli taastada tsaaririik. Oli Tartu rahu, nii kui selle suure vaherahuni, mis lõppes siis Tartu rahuga ja meie jaoks siis nagu uute võimalustega. Valasid nad verd ja seisid, et kaitsta nii-öelda Narva liini. Tallinn eraldas ehituseks 530 000 eurot. Lisaks kabeli ehitamisele muudetakse ka praegust aeda. Ma arvan, et ajaluugu suudab inimesi ka ühendada ja konsolideerida. Ja praegu seda on ka väga vaja. Uus Püha Jüri kabel rajatakse võimalikult sarnaselt algsele hoonele. See peaks valmima augustiks. Tallinna Linnateatris esinetendub laupäeval Poola klassiku Slavomir Mrošeki tuntuim näidend Emigrandid, mille lavastajaks on Peeter Tammearu. Loo üheks peategelaseks võib kaudselt pidada ka autorit ennast, kes suurem osa elust veetis emigratsioonis. Näidend otsib vastust küsimusele, kuidas saada hakkama võõral maal, kus loodetud rahu ja õnne asemel saab osaks hoopis tõrjutus ning üksindus. Pea 50 aastat tagasi kirjutatud Slavomir Mrošeki näidendid Emigrandid võis 80. aastatel nimetada üleilmseks hitiks, mis kõnetas publikut siis, kõlab kaasaegsena tänab ja ei ole sellest teemast pääsuga tulevikus. Ma käisin lihtsalt jaamas. Ma tahtsin, et oleks mõnus. Meie rahvaga ongi alati niimoodi.
faktide ilustamine, ebareaalsed unistused, utoopilised soovid. Võltsitud olevik sünnitab haige tuleviku. Võib-olla päris mitte, võib-olla päris kõik temas ei ole enam see, sest et mingisugused jõujooned on ju selles ka maailma poliitikas muutunud vahepeal ja mingid riigid on saanud vabamaks ja mingid riigid on jälle sulgunud. Aga kokkuvõttes oma olemuselt on see ikkagi kaasaegne. Emigrantid kindlasti, sest on ju tekinud hoopis teist laadi emigrantide laine, hoopis teist tüüpi emigrantid. Kuigi algselt on Morožek emigrantides kaks tegelast, näeb Peeter Tammearu lavastusest näitlejate Andres Raagi ja Allan Noormetsa kõrval ka lavastajat ennast. See tuli meil lihtsalt tegelikult niisuguses olude sunnilega, me tahtsime nagu kolmekesi, aga mulle nagu tundus, et sellel oleks mingisugune tahk on selle lool siis juures, kui me seda nagu kolmekesi teeme. Emigrantid esietendub laupäeval Linnateatri vanas heas mängukohas Hobuveskis, mis on selle loo jaoks just kui loodud. Koju! Minul on koht, kuhu tagasi minna! Mina lähen tagasi! Sina jääd siia ilma minuta! Eilse seisuga olid piletid nii jaanuari kui veebruari kuu emigrantidele välja müüdud, aga pileti soovijatele on teatril ka rõõmsamaid uudiseid. Huvi on väga suur. Põhimõtteliselt kõik jaanuari ja veebruari etendused on välja müüdud juba, aga täna siin just läbimängul olles sai müügijuht aru, et tegelikult nähtavus on parem, kui me arvasime ja me saame just panna müüki umbes 6-7 lisakohta igale etendusele, nii et kiiremad reageerijad nendele kohtudele saavad nüüd ka konkureerida.